Dzień dobry, witam Państwa. Niezależna TV Narodowa, Mikołaj Wilga, Bytom, Górny Śląsk. Przeprowadzimy teraz niezależną ankietę z niezależnym, przypadkowo spotkanym przechodniem. Gdzie by ty... O! Halo, proszę pani, proszę poczekać. Proszę pani. Jak widzicie, no nie da się niestety. Nie spoczywamy na laurach, próbujemy dalej. Jak się pani żyje w Polsce? Po co kobietom nogi? Żeby od ciebie uciec. Żeby nie zostawiały śladów jak ślimak. Ty świnio. Dzień dobry, proszę pani, ja mam do pani takie pytanie. Dlaczego pani jest stara baba z tłustą dupą, a buja się na huśtawce od małych dzieci? Ma pan jakiś problem? W tych pięknych okolicznościach przyrody chciałem Państwu opowiedzieć krótką historię, ciekawostkowo-językową. Otóż chciałem zauważyć na pewne różnice językowe pomiędzy nami, Ślązakami, a ludźmi spoza Śląska. I to nie chodzi o posługiwanie się językiem śląskim, tylko o to, że my, nawet jak się porozumiewamy w tym języku polskim, to my go używamy jednak trochę w jakiś taki inny sposób. I tu jako przykład przytoczę historię tak zwaną autentyczną. Będąc w Katowicach na ulicy Mariackiej, siedząc w pewnej knajpie, nieważne jak się nazywała, już pod lekkim wpływem, prawda, alkoholu, udałem się do toalety. I co widzę? Iż z toalety męskiej wyłania się postać damska, kobieta, co skomentowałem lekko humorystyczną, delikatnie uszczypliwą uwagę, mówiąc: kto to widział? Baba w męskim kiblu? Na co oponentka oburzyła się słowami: baba? Jaka baba? Ja ci dam baba. I kiedy już udałem się do wewnątrz w celu oddania, prawda, potrzeby fizjologicznej, słyszałem, jak za drzwiami obmawia mnie ze swoją koleżanką, jak ja ją mogłem nazwać babą. I dotarło do mnie, że przecież w Polsce słowo baba ma wydźwięk pejoratywny. Natomiast na Górnym Śląsku zupełnie nie. Po prostu mówi się o swojej partnerce na przykład: to je moja baba, albo idzie hop z babą. I nie ma w tym krztyny pejoratywności. I do jakiej puenty prowadzi nas ta historia? Nie wiem. Wiem, że są takie słowa i takie określenia, które u nas funkcjonują normalnie, jak na przykład baba, hop, pysk, gęba, gdzie przy niedzielnym śląskim obiedzie, prawda, w kochającej się rodzinie nierzadko padał komentarz: mocie nudla na pysku, weźcie się ta nudla z pyska. I to nie było w żadnym stopniu obraźliwe. Chłopiec spotykając na przykład swoją starą ciotkę, witał ją prześmiewczo, mówiąc: witam was rubo omo, a ona witała go na przykład słowami: witam cię ty giździe pieroński. I to nic nie było w tym takiego obraźliwego. I prawda, kończąc kolejny odcinek tej znamienitej serii pod tytułem, prawda, Polszczyzna, Ojczyzna. Czy zdarzały się u Was tego typu językowe, prawda, różnice nie tylko na linii Śląsk-Polska, ale może jakieś inne wyrażenia dialektowe, gwarowe, czy coś takiego z Waszych, prawda, stron? Albo nieporozumienia językowe typu: chciałem powiedzieć do mojej żony: podaj mi sól, a powiedziałem: ty stara kurwo, zmarnowałaś mi 20 lat życia. Dziękuję.